prosiect ymgysylltu a chyflogwyr. Mewn partneriaeth a Burns Pet Nutrition, datblygodd gwasanaethau ieuenctid Sir Benfro brosiect i ennyn diddordeb pobl ifanc drwy gyfrwng rhaglen brofiad gwaith a hyfforddiant dwys dros dair wythnos. Bu'r bobl ifanc yn gweithio ym mhob cam o'r gwaith o gynhyrchu bwydydd anifeiliaid anwes yn lleol. Ar y fferm ble tyfu'r cynnyrch ar gyfer y cynhwysion, y ffatri ble caiff y bwyd ei baratoi ei bacio, yn y warws o ble caiff y cynhyrchion ei dosbarthu, a'r mannau gwerthu ble caiff cynhyrchion ei marchnata a'i gwerthu. Fe wnaeth y brofiad sicrhau fod y bobl ifanc yn gwybod am yr amrywiaeth o gyfleoedd, am waith a hyfforddiant sydd ar gael iddyn nhw. Rhaglen Gwirfoddoli Cynrychiolwyr Ifanc. Fe wnaeth Blaenau Gwent sefydlu'r prosiect gwirfoddoli i gynrychiolwyr ifanc yn sgil galw sylweddol gan bobl ifanc i gael cyfle i wirfoddoli yn ystod gweithgareddau ac mewn digwyddiadau. Nod y prosiect yw darparu cyfle i bobl ifanc wirfoddoli o fewn y gwasanaeth ieuenctid ac archwilio'r cyfle i ddod yn weithiwr ieuenctid posibl yn y dyfodol. Bydd pobl ifanc yn dilyn proses ymgeisio i ddod yn wirfoddolwyr ac os byddan nhw'n llwyddiannus, byddan nhw'n dilyn hyfforddiant a phrosesau achredu cyn gweithio fel gwirfoddolwr. Mae'r prosiect yn datblygu sgiliau hanfodol ac yn cynnig gwersi a all fod yn hanfodol i'w datblygiad er mwyn sicrhau hyfforddiant neu gyflogaeth yn y dyfodol.